Dir hutt d'Wuert. Merci villmools, Här President. Ech wëll et dann och kuerz maachen. Härtefäll si Fäll, déi a ganz ville politesche Felder kënne virkommen. Normalerweis definéiert sech en Härtefall doduerch, datt et eng mënschlech Situatioun ass, déi net richteg mat de Regeln a Gesetzer iwwerteneestëmmt an datt een dann an Dilemma kënnt, well een e Mënsch ganz vill schued duerch d'Applikatioun vun de Regeln. Dat ass eng allgemeng Definitioun, et ginn och sécher nach anerer. An ech wëll mech hei bezéien op den Domaine vun der Immigratioun, well dat ass natierlech e ganz, jo, sensibelen Domaine, besonnesch wann et dann eben ëm Zouwanderung geet, ëm Logement, ëm Aarbecht an esou weider. An do sinn duerchaus eng Rei Situatiounen, déi oft mënschlech, humanitär oder aus Gesondheetsgrënn fir Mënsche ganz schwiereg sinn. A wann dann d'Regeln applizéiert ginn, da kënnt een eben an esou gesanten Härtefäll Momenter. Et gëtt an Däitschland, hunn ech gesinn, also ech hu mech do informéiert, elo an Nordrhein-Westfalen gëtt et eng Härtefallkommissioun ebe fir déi dote Saachen ze tranchéieren, fir se emol eng Kéier méi am Detail ze kucken, also net einfach nëmmen Regeln ze applizéieren, mee och eng Kéier déi ganz Situatioun am Detail ze kucken. Déi war bis 2004, dat ass déi vun Nordrhein-Westfalen, war se fräiwëlleg an dono ass se duerch d'Zouwanderungsgesetz an Däitschland dunn institutionaliséiert ginn. Ech wollt den Här Minister, den Här Innenminister froen, ob mer zu Lëtzebuerg eppes Vergläichbares hunn wéi déi Härtefallkommissioun aus Däitschland. Wann net, ob et iergendeppes gëtt, wat eben dat soll ersetzen. Wann net, dann ob et geplangt ass, vläicht eppes Ähnleches anzeféieren oder sech do eng Kéier ze inspiréieren oder wéi mir eben zu Lëtzebuerg mat deenen dote Fäll ëmginn. Merci villmools. Merci, Här Galles. Dann huet den Här Innenminister d'Wuert. Här Gloden. Merci, Här President. Merci, Deputéierte Paul Galles, fir déi Fro. An Däitschland ass déi Härtefällkommissioun duerch e Gesetz vun 2004 institutionaliséiert ginn, wéi den Deputéierte gesot huet, fir Härtefäll. Mir waren den 11 Juli 2023, d'Servicer vun der Immigratioun war déi Kommissioun an Däitschland besichen. Dës Visitt war op Initiativ vum Ronnen Dësch gemaach ginn. Hei zu Lëtzebuerg hu mer am Immigratiounsgesetz eng Rei Fäll, eng Rei Kritären, wou ee ka sougenannten Härtefäll tranchéieren, zum Beispill wann ee ganz schlëmm krank ass oder wann d'Scolarisatioun vun de Kanner um um Spill steet. A mir hu säit 2021 dee Forum ONG, wou eben déi Haapt, déi grouss ONGe vertruede si wéi d'Caritas, d'Asti an d'CLAE. A säit, säit hirer Kreatioun bis, bis Enn 2023 sinn do 93 Dossiere vun den ONGe presentéiert ginn. Dovunner sinn der 78 konnten Dossieren, wou eng Regularisatioun stattfonnt huet. Dat weist, datt dee System fonctionnéiert, datt e gutt fonctionnéiert, et ass eng gewësse Flexibilitéit do, et ass en onkomplizéiert Schaffe mateneen. An duerfir gesinn ech à ce stade elo kee Besoin, aus do elo eng Institutionalisatioun duerch e Gesetz vun deem Forum ze maachen.